Koktisal horo Biluniani Tipra Bazar Sorkar Tila Amsayo TR03J 0724 marini khungsa wagon ar malkhungo manjaka 30 packet sidikran Fiaba party mungo kerungjak kebano Romlia Bilunia Thanani Police Abni bage Bilunia Thanani abahai tomungsa mungo talbidal songmung tisaka amsaini lukurok Sekangni simino Bilunia Thana Amsayo Police Day Drugs bania khlainai rokni kathalai jak chaitok mungba phekjangnai tablet brown sugar drugs tei sidikran smugglers khlaijak mani kasaka koksil chamung drugs bania khlainai rokno romnani bagui amsaini lukurokni sakthar mung tongphano gori Bilunia Thanani police rokni mungsa sakthar mungni samung Abani bagui no Koktisal horo Biluniani Tipra Bazar Sorkar Tila Amsayo TR03J 0724 marini khungsa wagon ar malkhungo 30 packet sidikran manjakmani party mungno huinani khlaitok Bilunia Thanani police abo haikeno party mungo kerungjak kebno Romlia Bilunia Thanani police abani bagui Bilunia Thanani abo hai tongmung chamungo dalbidal songmung tisaka amsaini lukurok Koktisalo manjakmani malkhungni malikni mung Sudip Pal tongthai Dokhin Bilunia Amsayo Fiaba police malkhungni driver te malikno sinimani yagulobo tamni bage borokno Romlia abono tui police ni sakao dalbidal koksil jamung tisanani sengjaka amsaini lukurok Bureau Report Chin Khorang